Tadi gue isi saldo pulsa 1 juta. Terus ada yang beli pulsa token 500.000, sama ada yang isi pulsa 100.000. Kok sisa 400.000 ya? Harusnya kan sisa 300.000. Coba gue hitung lagi dah. Tadi gue isi saldo 1 juta. Terus ada yang isi pulsa token 500.000, sama ada yang isi pulsa 100.000. Kok sisa 400.000 ya? Harusnya kan sisa 300.000. Ngaco nih kalkulator. Kenapa lu, Jo? Gue yang ngitung saldo, Riz. Muka lu kusut bener. Ngitung saldo gitu aja. Jadi tadi gue isi saldo 1 juta, Riz. Terus ada yang ngisi pulsa token 500.000, sama ada yang ngisi pulsa 100.000. Masa saldonya sisa 400.000? Kan harusnya 300.000. Lu isi saldo 1 juta? Iya. Ada yang beli token listrik 500.000. Iya. Ada yang ngisi pulsa 100.000. Iya. Jadi sisa saldo lu mestinya apa? 300.000. Kan harusnya sisa 400.000. Kayaknya lu mesti belajar matematika deh. Ah, gua lagi kepusingan gini, masa suruh belajar lagi? Nah, itu hitungannya bener. Lu nyanyi yang salah ngitung. Masa sih? Iya, makanya lu mesti belajar matematika lagi. Ini gua tanya sama lu nih, 3 kali 7 berapa? 21. 9 kali 2? 18. 10 akar 9 dibagi 6 ditambah 4 1/8 dikali 6 pangkat 3. Berapa yuk? Ah, nggak tahu gua. Susah bener jawabannya. Nah, bener kan? Lu mesti belajar matematika lagi lu. Ah, bodoh ah. Ya, habis lagi. Ini apaan, Jo? Kertas apaan nih, Jo? Tagihan utang itu, Riz. Kau belahan hatiku, kau cinta pertamaku, wahai Mas Paino, yang cintanya tidak ada duanya. Yang lu lihat nggak sesuai sama yang lu bayangin, Riz. Ayo. Ah, Riz, lu lagi, lu lagi. Bosen gua. Wih, kopi enak nih, Jo. Oh ya, Jo. Besok empok lu ulang tahun ya? Empok gue yang mana? Yang cowok apa yang cewek? Yaelah, yang cewek lah. Kalau cowok mah abang lu, Jo. Kagak tahu deh, Riz. Lupa gua. Inget gue, tahun kemarin kan gua ajak ke Monas. Jalan-jalan naik busway. Parah banget ya empok gua. Dah, bareng apa? Iya, masih aja mau diajak sama lu ke Monas. Mana naik busway lagi. Suwe lu. Kira-kira yang enak ngasih apa ya? Tahun ini ya, kadonya ya. Siapa ya? Motor, mobil, jalan ke Australia, Aussie. Masa isi, muka lu kayak hancuran terasi. Kemarin aja lu cuman ngajak jalan-jalan ke Monas, Riz. Mana naik busway lagi. Yaelah, itu kan tahun kemarin. Tapi tahun ini gue mau ngasih yang beda nih. Kalau nggak salah, dia lagi suka topi deh, Riz. Soalnya yang gue lihat, dia suka lihat-lihat di toko media gitu. Topi Blackpink. Blackpink? Apaan? Itu grup K-pop dari Korea Utara. Presidennya Kim Jong-un. Korea Utara? Bukannya lagi perang dia? Sempet-sempetnya tuh bikin topi Blackpink. Berapaan harganya tuh? Berapa ya? Nggak tahu sih, tapi sekitar 400 sampai 500 ribu itu yang ori. Set, mahal amat. Kagak ada yang 15-an gitu. Alah, begayaan lu, Riz. Tadi aja mau beliin motor, mobil. Sekarang 500 ribu, ngegerutu lu. Tenang, Jo. Gua ada duit nih. Nih duitnya buat beli kado. Nah, ntar kadonya lu bungkusin tuh pakai kertas kado. Terus kasih gua. Habis kasih gue, ntar gua kasih ke empol lu. Gila. Nih pegang duitnya nih. Banyak duit, Riz. Wow, iya dong. Paris. Ya udah, gua pergi dulu ya. Mau kemana lu? Tadi disuruh beli kertas kado sama lu. Oh iya ya. Gua kirain mau ke Paino. Ah, suwe lu. Mantep nih, gua udah beli topinya. Kemarin si Koris ngasih gua duit 500 ribu. Gua beli aja topi yang KW cuman gocap. Kan masih ada 4,5 tuh. Jo, lagi ngapain lu? Gua lagi mandiin burung, Bang. Mandiin burung? Mana? Gua nggak lihat ada burung. Ya lu lagian, Bang. Udah tau gua lagi bungkus kado. Oh, bungkus kado. Kirain lagi mandiin burung lu. Nah, beneran nih, Jo. Gue juga habis beli barang buat hadiah bini gue. Bungkus kadonya ada lebihnya nggak lu? Ya lah, Bang. Kagak modal amat lu. Maklum lah, gue habis beli barang ini, jadi duit gue habis. Emang lu beli apaan, Bang? Kancut, Jo. Buset, mana merah lagi kancutnya. Emang lu beli berapa itu kancut sampai duit lu habis? Ceban. Ceban doang ya lah, Bang, Bang. Ceban juga dapat 3, Jo. Buset, Bang, Bang. Kado buat bini lu beliin ceban doang. Dapat 3 lagi. Bawel lu ah. Sini bagi gua kertas kadonya. Nah, ini. Nah, beres, Bang. Sama gua juga beres. Ah, mantul dah. Sip. Jo, ikut gua bentar yuk. Ngapain? Udah bentar doang. Mau kemana? Ayo udah ikut, bentaran. Bang, gua titip dulu ya. Oke, sip. Ya udah. Thank you. kan dapet orderan ojol food. Tapi gue nggak tahu restorannya di mana. Lu tahu gak alamatnya di mana? Nama restorannya apaan dah? Berkah Mandiri. Itu restoran apa toko material? Agak tahu gua. Nama makanannya aneh-aneh nih. Jajangmyeon, bibimbap, mieokguk. Itu nama makanan apa nama saudara lu, Jal? Tadi lu nanya restoran apa? Berkah Mandiri, Bang. Itu mah ada di Mangga Besar 8. Di mananya, Bang? Dari sini lu lurus, belok kanan, lampu merah tuh ada tuh. Adanya sebelah kiri lurus dah tuh di situ. Yang bener nih, Bang. Ya itu restoran Korea kan. Iya sih, berarti bener. Yaudah gue jalan deh. Makasih ya, Bang. Yaudah, hati-hati lu. Restoran namanya sih Berkah Mandiri. Namanya aneh ya. Yaudah gue ngambil kado dulu deh. Ya udah deh. Yaudah bang, ini kan udah kelar nih. Gue mau tutup kios dulu, pengen berak gua. Yaudah di sono. Gue juga pengen berak. Sekalian mau ngasih ini ke bini gue. Beraknya? Kadonya. Oh. Nggak tahu ya, Bang ya? Gue nonton, cuman nggak tahu klubnya. Riz, Kado lu udah jadi nih. Sip, mantap. Mantap juga nih, Jo. Yoi dong. Yaudah, Jo. Sekarang lu pulang ke rumah. Terus panggil empok lu. Ntar gua nunggu di kafe depan, ya. Kafe depan yang ono. Iya, situ. Ya. Beres. Mantep, Dis. Makasih ya, Dis. Yo. Bang Polis ngapain ya nyuruh ke sini? Nay. Bang Polis. Duduk, Bang. Ya, makasih. Inai hari ini ulang tahun kan? Ih, Bang Polis inget aja. Ya dong, Bang Poris. Oh ya, Nay. Nih, kado buat Inai. Ih, repot-repot. Makasih loh, Bang. Nggak ngerepotin kok, Nay. Ayo buka ya, Bang. Iya, Nay. Buka aja. Itu barang kesukaan Inai loh. Masa sih, Bang? Iya. Ntar kalau udah dibuka, dipakai, terus dipotoin ya ke abang ya. Oh, oke, Bang. Itu lagi ngetren, Nay, modelnya. Apa sih ini? Makin penasaran aja, Bang. Mana susah lagi dibukanya. Biar lebih cantik, ini keluarin rambutnya biar tergerai. Oh. Kasih, Bang, ya. Apaan nih, Bang? Kok aja dikasih celana dalam? Hah? Lah, kok celana dalam? Lah ini? Wah, parah tuh si Anjo. Jadi maksud lu mau gue pakai nih celana dalam, terus lu minta foto, terus fotonya kirim ke lu? Bukan, Nay, bukan. Ngeres ya otak lu, Riz. Itu salah paham. Salah paham. Mending lu pakai nih sendiri, terus lu foto sendiri. Makan tuh celana dalam. Apes gua.